Ruáingga dacmondóre, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilói ma bonaindór bodola hát tulóbi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ruáingga Advices Group ot asé de bái ól, murubbi ól, beggún Allah subhanahu wa taala bála rakók, dua gorir. Allar bentehá cúkuriya, Allar cúkuriya baade Ruáingga koumor, zedún koumolla mehénnot gorér, beggúnor cúkuriya gorir. Aijja óilde cómbar, 19 tarík Ogost 2024. Yiántu kissú onorár muúntu kilip aní diyum, ibá uggúa ARSOr speaker eriya Abdul Korim. Toi onorá sinó zibá uggúa ARSO Monduharir mazé góliyóre koumoré duhá di, koumoré lutfat gorí, Bangladecór zominor mazé dé aigiyói, ar kissú lal diya né ki diya hoódde ikká dáiyói, hintu manúic ókkol mojburi, manúic ókkol farár di ziín, zan basaibálla, Bangladecór ikká faraibálla sar, héndilla manúic ókkolóttu dahati goijjé, tiañ foicá gunári loiyé, tiañ foicá loiyé, onorá beggúne zano, beggúne fúinno. Toi héndilla híinor speaker eriya. Toi e hotágin fúnile onorá kissú hotá buzí faribá. Itará hotá sarí mikká hoó. Koumoré aij foijjonto, ehón foijjonto arekbaró noiya gorí duhá dibálla, koumor dilor mazé gólibálla, koumoré bicác dibálla hon torika loiyóre hotábattára social mediar mazé sárer, social mediar mazé hoór. Iínoré gour gorí fúniyóre báiyain, nizor egena guccí, nizor faijja aijja, nizor foriso fúañijja aijja, Arkanor zominot edde, Bangladecór zominor mazé asé de ítararé onorá ki goró, húciyari goró. E duhár mazé arekbar noforibálla. Kiyólla buli hoilé, báiyain, itará honó añárar ducmon no. Itará zodi sóiyi mutabek ham goittó, sóiyi mutabek zodi koumoré lá mehénnot goittó, yiánor mazé fura koume taráre sát dito. Tará mehénnot gorá fán goríyoré Arkanor zominot góli Mondur mazé ziín hodún koumor muúntu deká ókkol goijjé farki aijjar muúntu, añára tuáñráre basaiyum, tuáñrálla añára ham goijjúm, tuáñrálla añára eén goijjúm. Laásor mazé Mogoré di tará asté gorí dé aigiyói, laásor mazé Mogó hodún manúic ókkol luksani goijjé, hodún manúic ókkol mardar goijjé. Laásor mazé, Mondur mazé Mog bagi ókkol zaga loi faijjé, Mog bagi ókkol tokuwat loi faijjé. Hár zoriya, ARSO ókkol, iínor zoriya. Toi báiyain ól, murubbi ól, e hotágun kiyólla hoó forer hoilé, añárar koume dhánguriyóre zare tare biccác goré, dhánguriyóre zare tare biccác goríyó tarár fúañti mili zagói. Toi mili zoonor mazé muúntu zaiyóre becá beci luksan ókkol ó, luksan ói baade afsús de ferecani fori zagói. Hétolla luksanó nóoite, ferecaniyó nóoite, agottú báfi soónnan, báfi sinti gorónnan, has gorónnan bála. Bangladeci ókkole hoó hámica. Goijjó kas, báfi sinti goijjó kas en hoó. Toi yíaiyó mor báiyain, añára Ruáingga koume báfi sinti nogorí hísafe añára becá beci tokolif edde muckilor mazé fori zaigói. Hétolla ainda muúntu mikká báfi sinti sai baade ziíne Arkan zominoré cúri nóde. ARSA hoóde íba aij foijjonto Arkanor zominor mazé zeddúr fare eddúr mehénnotor mazé ehón foijjonto asé, dái nuaigé. Ruáingga koumoré cúri diyóre tará nuaiyé. Mogor ARSO hoódde hítara asté gorí Mogoré di tará aigiyói, Mogottú thiañ hái. ARSO hoódde íba onorá tarár hotár zubanottú buzí faribá, yar agottú hoiyé dé ki añára militerir mazé fuain no di, militeri loi añárar honó milla no. Yá hítara hotá hoódde ín omá fúniso, Militeri añáráre RSO-re biccác goijjé. Añára militeri loi miliyóre mumikká ham goillé, ótode militeri loi añára miliyóre ham goríyum. Toi yar agottú kissú dui din ódde Arkanor zominottú beca beci awaz ókkol uçí aiyér. Mog bagir fúañti beca beci Ruáingga ókkol asé. Toi yar agottú báiyain kissú din fissá zai añára. Yar agettí Arkanor zominottí manúic ókkol Mog bagir mazé gólibálla mojbur goijjé. Yar agottú Bangladecór muhajir kemor mazé RSO ola ókkole manúic ókkol, fuain ókkol dóri dóri Mogore diyé, Mogore beccé. Onora beggúne zano, beggúne hoi faro. Yar baade zeto koume guzara cúru diyé, Mog bagire zeto fuain der, lasor mazé zaiyóre, ar eddahátu zeto militariye fuain lor, Ruáingar fuainoré átiyar der, ítara hoódde ki añára de Mog bagir de gólilam. Toi militarir mazé añára nogóli óile añára kissú cúru zamana loi faribálla, añára kissú militarir mazé góli giyói. Toi lasor mazé zaiyóre militarire fuain ókkol beca beci dóri dóri diyé de asé. Onora beggúne zano. Yíanor mazé RSO ola ókkole inkar goijjé, añára militarir mazé yó fuain no di, militari loi añárar honó milla no, ar Mog bagir loi yó añárar honó milla no. Toi tarár hotár uottú saf gorí zahér ói aiyér de hondilla, tará militari loi yó milla, Mog bagir loi yó milla. Ítara dufat Ruáingga koum loi dufat kéla dibo, íde honnúa RSO ola ókkol. Mondur mazé asté gorí zaga loiyóre Mogor fúañti, eddake Mogor fúañti ítara Mog loiyóre mille. Dusára lombor mazé militari loi miliyóre militarittú cúru samana lobolla buli Mog fara fara gúijje, añára Mog bagir loi larái goijjúm buli hoiyé. Uggúa na Mog bagire maijjé de asé, na uggúa Mog bagir loi fait goijjé de asé. Honó mikká héndilla ekkán honó sabut uddúa nái. Za kissú goijjé, Ruáingar fuain ziín militarir mazé goillé, hítara kissú no kissú Mog bagir loiyóre ki goijjé? Larái goijjé. Ar kissú ARSA-r fuainne Mog bagir loiyóre mukabela ókkol goijjé, kissú no kissú bidiyo ókkol héndilla uçí aiccé, onora deikkó. Mogor ARSA-r torfóttu honó ekkán héndilla Mog bagir loi goijjé de héndilla ekkán honó mikká onora lofaiyé de asé né? Ar militari dúka di átiyar loi de aigiyé de hín hoiyé de ARSA ola ókkol. Onora beggúne zano. Átiyar cúru zamana loi, dicár gorí loi, Bangladecór ókkole kissú fara giyói, ar kissú diya hoódde héçe fara giyói. Toi ítara hoódde ki añára militarir fúañti miliyóre Mog bagir loi larái goijjúm, muúntu zaiyóre militarittú loó foillé ARSA-re loibó. Te eén hoiyóre koumor muúntu arbar noiya gorí koumor sóbut faibólla buli e dóronor kissú hotábattára hoór. Añí hás gorí Ruáingga zati ókkolore, Ruáingga koumore aros gorí de báiyain ókkol, murubbi ókkol, onora e dúkar mazé ar nofoijjó. Yar age yó mana goijjílam, ze thaimor mazé ítara Mondur mazé góille, thaim íbar mazé onora beca beci manúic ókkole héntu hotá ókkol hoóde héndilla awaz ókkol eré aní der, ó ma ARSA ola ókkol góille, ARSA loi ARSA loi milai do, hoóde ARSA ola ókkol Mondur mazé endilla gorér, hoóde Mondur Siddafara mazé gáti loiyé, manúic ókkolore dawot der, militarir mazé fuain, ítarar militarir mazé, ARSA-r militarir mazé fuain lor, ar 2.5 lak tiañ dóre tiañ diyóre, beton diyóre fuain ókkolore dawot der. Toi iín ki goijjé dé? Beggún boki zoki goijjé dé. Iín ki goijjé dé? Koumor sóbut faibálla dé, koumottú kissú tiañ foicá loibálla, Mondu hári mazé ziín foicá ola Ruáingga zati ókkol asé, tarattú beca beci tiañ foicá ókkol loiyé, ar kissúttu lutfat goríyoré dahañti gorí loiyé dé asé. Toi iín tiañ foicá loibolla buli, tiañ foicá faibolla buli, tará bajet banaibólla buli, ar kissú suru samana zuraibólla buli óre boki zoki iín goijjé dé. Eré honó Ruáingga koumor dorot loiyóre honó Arkanor zominot giyé dé no, Ruáingga koumor hátire honó giyé dé no, Ruáingga koumor bodola loibolla giyé dé no, iíne koumoré dúka di tarár nizor bajetore mozbut goríbolla Arkanor zominor mazé goillé dé. Lasor mazé fura Ruáingga koumoré Mondú hárir mazé zedún manúic ókkol asé, iínoré dúka di Mogor talor mazé eri di asté gorí tará dé giyé 4 tarikká, 5 tarikká Mog bagiye goliyóre cúndor gorí añára Ruáingga koumoré farar mazé gorí hodún manúic ókkol mardar gorí félaiyé. Toi yahá bout manúic ókkol bibinno zagar mazé tará logiyó diyé asé, ar kissú manúic ókkoloré kemp gola diyé dé asé. Toi manúic ókkol ek moto hokkán fara ek moto háli gorí félaiyé. Toi hétolla hoitó saidde bái ókkol, murubbi ókkol, aic foijjonto Ruáingga koumor ham goróya buli hoi zedún faáth ola ókkol asé, itará aic foijjonto Ruáingga koumolla bála ekkán goijjé dé aijjó dahá no zar, ageyó no goré, ehóno gorédde dahá no zar. Ar muúmikká goríbo dé yíano tarár uore honókkán biccác gorí fare dé endilla honókkán formanó dahá no zar. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, murubbi ókkol, añárar amir sáf, Háfez Ataulla sáfe Arkanor zominottú bídiyo kilibor sáte fura duniyar muúntu elan gorí diyé, fura duniyar muúntu elan gorí diyé dé Moge añáráre koumoré zulúm gorédde óile, Mog bagiré hás gorí. Ar ziín hodún Mog ókkol, báca Mog ókkol, kola ókkol bidecóttu góille, bibínno zagattú Mog ókkol giyé, tarareyó neli zaibolla hoói diyé. Ar ziín táibo híinoré añára tuáñráre cúri nodiyum, tuáñráre añára mariyum. Yárbaade fura Ruáingga zatiré, Ruáingga koumor nojuwan ókkoloré dawot diyé, onorá aiyó Mog bagir loiyóre ki gorí? Mukabela gorí, Mog bagiye añárar koumoré becá-becí, añárar maa-boin ókkoloré, añárar baf-báiyain ókkoloré becá-becí zulúm ókkol gorér. Toi iínor bodola loibolla, añárar zomin añára azad goríbolla aiyó báiyain ókkol, Mogor aibá de hañsá ar usur dóil dúka diyóre koumoré zaibolla ódde óile tuáñra nuaiccó, ziíne sóiyi Arkanor zominor mazé tiki táiba, manúic iín onorá aiyó gólogái. Hotá saf gorí hoói diyé. Toi hotá ki Arkanor zominottú táiyoré hotá hoódde yían loibá, ki baáttu táiyoré añára ham goijjúm hoódde yían loibá? Tuáñttú ham gorá foredde óile horé zaa foribó? Tuáñttú bodola loito mone hoilé horé zaa foribó? Ham solodde horé? Arkanor zominot, Bangladecór zominot noó. Ar usol ókkole hokkán din óiye dé, kemot góille dé. Hodún manúic hod dinor bútore hodún manúic mardar goijjé onorá sóke deikkó. Hodún manúic ókkoloré hóti gorí félaiye, hodún manúic ókkoloré zulúmi goijjé. Aijjó goni gorí hoón din óiye kemot mazé tará góille dé. Arkanor zominottú koumoré dúka di aái baade kemot mazé aijjó hoón din óiye hodún manúic mardar goijjé. Te hétolla hoóidde báiyain ókkol, murubbi ókkol, itaráre zodi tuáñra sáat dodde óile, tuáñra becá-becí búlot asó. Honó mikká faida no faiba, na duniyat faida faiba, na akérator mazé faida faiba. Ze manúic gúne Allar waste ham gorér, ze manúic gúne Arkanor zominor hókolla ham gorér, ze manúic gúne Arkanor zominor Allah azadilla ham gorér, ze manúic gúne maa-boinainnoré cúru diyóre dái nuaiyé, sáat diya foredde taráre, añára sáat didde haré báiyain? Hétolla báiyain ókkol, murubbi ókkol, muúr mikká zaiyóre, yar age ziín golot ókkol, golot manúic ókkoloré sáat diyó, héndilla golot manúic ókkoloré, golot manúic ókkoloré onorá sáat nodibá buli acá gorír, ar arosó gorír. Yar baade onorá ze zeddúr fare eddúr Saájjo modot goró, zibá Arkanor zominor mazé hókor jamaat ARSA Salikin ham gorér, taráre modot goró, jane dile male. Hár torika loiyóre. Añáráttu Arkanor zominor azadi lagedde óile báiyain, ziíne azadilla tíyar óiye, azadilla ham gorér, Arkanor zominoré cúru din uaiyé, sáat taráre do báiyain.